Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Yuri, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay na, kayat ko mampay ay abrasa tinabara akablaaw ko kadagiti amin adumdumngeg. Nang runa kada kayo amang bukbukel iti daytoy a programa. Kayat ko matapay drama ti pakasarita ak iti biag, asak matlaang ti makagapo. No apay anay babain ti pamilyak iti lugar mi. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Yuri. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Di na kanipastragan di tabalayo, Yuri? Saanan, Wilmer? Adala man ti rabii. Amano masinga ti panaturog da tatang kenana. Sige, maawatan ka. Kaano man ang ti panagsarak ta? Awagan kanto. Di ka madanagan. Ay-ayatan ka, Yuri. Ay-ayatan ka mat, Wilmer. O sige, pagandaran mo ti motorsiklom. Kat agawid kan. Sino di lalaki anang itulod kan ka dito'y balay idirabi ay Yuri? Ha? Kwa? Ni Wilmer tatang? Barkada? Barkada? Wano sa bali manin akaayan-ayat mo? Barkadak laang ni Wilmer. Saan ko akayan-ayat? Di nakpagulbudan. Amok akaayan-ayat mo dayjay a Wilmer. Nakita ti panangagek na ken ka iti bibig mau. Ha? Barkada nga. Kaayan-ayat mo tupay ni Carlitaw. Kwa, tatang? Amo man niya. Saan nga ay ayam ni Ayat? Saan laan ni Carlitaw? Kaayan-ayat mo pa ni Wilmer. Adapay kaayan-ayat mo nga da ija Brown. Tatang? Professional ka pa imo nga raud. Nangato mo tinagadalam. Ngam apay ngar aramidem ti kasta. Tatang? Dat lag ni Ayat. Yuray. Nasamit ananaman ti Ayat. Nupudnaw ken nadalos ti gandat mau. Ngem agbalin anapait daytoy no dakes mo ti pinsar mau. Mala, sapay la ko ma tanaawatam ti imbaga. Yuri? Ha? Si Kamot Gayam, Carlito. Apay akas la mabutbutang ka nakakita kanyak. Kasano, naklaatak iti idadatan mo. Pasensya ka na naklahat ka, Yuri. Kaya't ka lang amin na sorpresaan. O may kasukon eh. Si ka talaga, Carlito. Apa, Yuri? Adda ka di ururayan? Itay ka pa'y at tumalangkyaw. Umay ka, saan adito iti pagsaritaan ta? Kartingam. Yuri, di mo mat ginaraw ti in-order mo akanan. Makumikum kalawon ay dita cellphone mo. Ha? Di naklatan ni Kaskaso, Carlito. Sungsong batak latigayam ko ang nag-message kanya. Kasta? Carlito, no maminsan, awagan nakpay nga umuna, sakbay nga umay naksukunan. Ha? Maikarim ka di kanyak dayta? Okay. Ikarik, Yuri. Pasensya ka na. Ita lang amin na nasapak arimwar iti pagpapaayak nga opisina. Iso asinukon ka dagusan. Agun-unit ta cellphone mo. Song bata ma. Amang ano napatagday tang awag. Ni Wilmer tumawawag iti cellphone ko. Ano ti haramidak? Apay adi mo pala sungbatan ti awag mo. Amang ano napatag ti ibaga day ta umawawag. Kunat no di mong sungbatan ti awag ko kan kay ta, Yuri. Madanagan na pagit din. Kunat no gimura kan kanya. Apay ko maagoraan ka, Wilmer. Dala ngamin inasikaso kita. Isoadyak na sungbatan adagos ti awag mo. Sana day ti pagsaritaan ta. Yuri, kayat kan nga kalaysa. Anya?
Ay, ayatan ka. Jack kaya tamagaw nakapay ti sa balikan niya. Adamatan urnong ko. Kabalan ka na biyagan. Kabalat nga itad ka ti amin na kayat mo. Wilmer. Sikati kayat kong agbalin nga ina dagiti agbalin tong anak ko. Ipaay ko ti amin na kasapulan. Wilmer, agawid tan. Kaya't kung ti aginan na. Di mo pa'y sinong bata dagiti bagbagak. Kayat ka nung ikan, Liza. Ikanak pa'y tigundaway kung agpanunot may papaniti dayta. Sa anak pa'y anak kasagana, Wilmer. Di ka madanagan kanya, Jack. Kanayon ak nga agan anad para kan ka. Si Katirumbang ako musta Talong aldaw asaan ka nag-message kanya. Anya? Agbakasyon ka dito Pilipinas? Kaano ti panggap mo? Aganad ka nga roda ka na yun dito abroad. Di mo kumabaybay antibagim. Bye! Yuray, ni kadidya kakaayan ayat mo ija abroad ti kinasaritam? Uwan nanang. Panggap ni Jack ti agbakasyon dito Pilipinas. Ay ka nasaya at ano kasta. Angam tila ang parikot. Oh, apay ang nagsannaay ka, nanang. Jack kaya ti makibiyangkan ka may panggap ka dagiti kaayan ayat mo. Tila ang biyang ko. Timang bagbagakan ka, anak ko. Nanang, Nagaduti kaayan ayat mo. Nagbalinan nga ugalim dayta. Ba nagasaan anasayaan? nanang, uray nagaduti kayan ayat ko. Sa anak ang nagbalin anasukir kada kayo. Ipapaay ko ti pagrabengak kas may isang anak. Amok dayta, anak ko. Tila ang pampanunutan mi iti amam. Amangan no addasan ang nasaya at amapasamakan ka. Amok ter aramidak. Jack mababalaw tiriknak. No apay analakala ang amaawis tiriknak nga agayat, iti magustok a lalaki. Ay, Yuri. No asinon to kadakwada ti makaanos, kan makaawat kanya, isunto ti pakikalay saa. Uncle Jose, Antisyon, adda ibagak kada kayo. Anya dayta, Ede. Ay na, may papanday to'y kinikasin Yuri. Apay ni Yuray. Iso ti pagsasarita ang dagiti kaaruba tayo at chismosa kas kada chismoso, uncle. Di adal ka no, ngam sisik karudan mat abamai. Anya? Makikita da ngamin nga agsisinublat ti boyfriend na, auntie, uncle. Eh, dayto yan di bagbagak. Kababain dayto yung aramiden na. Agdadatamot nga agpaisoter aramiden ni Yuray. Ay na, mabainak paiki din. Binagbaga akmutan ti anak tang ibaga nalatamot ti rason na. Idi na minsan nga aldaw, nakitak mat ni kasin Yuri. Sabali manin alalaki ti kakuyog na. Jak amo no asino at talaga ti kaayan-ayat na. Ay na, nakaadal nga agpaisaw ti anak ta. Bakit? Hangam, balinsuak ti aramid na. Yuri, asino di lalaki anak kisarita kan ka? Si kamat gayam, Wilmer. Kwa, kasinsin ko. Anya? At dalay baga na kanya. Apay ka di? Sigurado ka akasinsin mo? Apay, Wilmer. Dakas ka di nga da makisarita kanya, nga uray no kabagya. Sorry Kas lang amin nakikita kong dahi lalaki. Anya? Diyak lamalagik mo sa dina. Kasinsin ko na di alalaki. At dala na patag na imbaga na kanya. Carlito, adala man ti rabii, kaya't kung ti agawid. Yuri, agtalin na agtapay dito'y dagos ko. Please. Hanggang amano sapsapulan da kong dagiti dadakkel ko. Awagam ida. Ibagaman nag-overtime kay ti trabaho. Carlito. Ay, ayatan ka, Yuri. Diyak may ladawan ti marikrik na kita. Gaputakad uwa ka dito'y dagos ko. Carlito. I love you. I love you too, Carlito.
Saan ang nagawid ni Yuri iti rabi ilakay? Ay na, nag-text kanya ka saan na makaawid. Nag-overtime iti trabaho na. Maturog kanumoten iti balay ti katrabahuan na. Ay, kasta aya. Na, ada mo nagsardeng ang motorsiklo iti batawg. Ay nimot gaya mi uray. Ni Carlito matinang itulod kan kuha na. Wan nagpaiso. Ay. Kanya ti kaya't asawon day tao eh. Ay, kasaritak man ni uray. Agpudlo ka man, anak ko. Balay ka di ti katrabahuam tinagturuga mo no iji balay ni Carlito. Kwa... Agpudlo ka! Diyak kayat ti ulbod nga anak. Sumbatam ti amam anak ko. Pakawanan dak, tatang, nanang, ni Carlito ti kadwak idi rabi. Aniya. Pakawanan dak no nagulbudak kada kayo. Yuri, asino at talaga kadagiti kaayan ayat mo ti pilyem aya? Agpili ka iti may salaeng nga ayatem. Pangaasim, di mo paggigiddanen dagiti lalaki iti biyag mo. Agar mo sarkan, anak ko. Maladaw kan iti trabaho. Awan ganas ko amangan, nanang. Saan apat asumrak itay ti trabaho? Anya? Mading amin tiriknak. Apayak, kasta ti ayam mo ang tilinutoy asidaan. Jack magustuhan. Ha? Jack kurs... Ha? Yuri! Aginaw ka kade! Yuri, apay kasta tilangan. Napusyaw ka, kan imros ti bagim. Ada ka di sakit mo? Ha? Tila madmadlaw mo, Wilmar. Awan ti sakit ko. Kaslag kakapsot ka pa eh. Saan ka matasigo da kasta ah? Awan da ito'y kunakmat. Noan yaman ti madmadlaw mo itakanya. Di mo latan ikaskaso. Madanagan lang amin. Jacket ngamin ngagsakit ka. Awan ti rumbang pagdanagam ko na. Yuri! Anya ti kayat asawan da ito eh. Apay nga inarakop kayo iti dayta lalaki. Carlito? Anya ti aramidam dito eh. Kayan ayat ko ni Yuri. Mabitlaan. Saan ka di akasinsin na ka ni Yuri? Anya? Kayan ayat mo ni Yuri? Wen, nabayagan akayan ayat ko. Kasano na pasamak dayta? Kayan ayat ko mat ni Yuri? Anya? Wilmar, Carlito, pagsasaritaan tayo dayto ay... Ulbud ka, Yuri. Kunak no saklaan ti ay ayatem. Ngam adda pa'y gayam sa bali akayan ayat mo. Imbagampay kan kuana akasinsinak. Nukas ta nga ron. Dua kami iti daytoy alalaki akaayan ayat mo. Playgirl kagayam. Pangaasim ta sungbatam ti cellphone, Carlito. Sungbatam mon. Napatagtibag akan ka. Incancel na ti awag ko. Talaga di na kaya takasarita ni Carlito. Yuri! Nanang, sana sungbatan ni Carlito ti awag ko. Isu ti ama ti anday ti saklot ko. Nas ka na makasarita. Di mo mababalaw ni Carlito, anak ko. Gaputan na amuan nanti amin. Saan mo't lang amin amay may sa tikayan ayat mo? Pinaglulubon mo dagiti talo alalaki itibiyag mo. Dakilan ti tiyad mo, Yuray. Aywan, amo ka din ni Carlita o nga iso ti ama ti sikugmaw. Saan, tatang? Diyak na ibag adagos kan kwa na ti amin. Anya? Adon ti bindot ko. Diyak amo akas ti pagbanagan ti amin, tatang. Anak, saan kami mo't nagkurang kaninanang mo anang bagbagakan ka? Basol ko ti amin. Saan nakadimnag kada kayo? Kahit kasanon ni Jack nga da balasiw taaw. Saan ka diyan nadakamat na kan kang agbakasyon dito Pilipinas? Nakasarita ko ni Jack, tatang.
Saanan ang matuloy nga agbakasyon pa di Pilipinas. Impod kun ti amin kan ko na. Nagkidawak matan iti pamakawan. Ay, anak ko. Agbabawi ak. No apay anaaramid ko ti kastoy. Tatang. Napasama kan ti amin, anak. Pinanawan kan ginura na ka ti lalaki ang nakasigugkan ka. Karamidam ita. Agbalbaliw ka na. Patib karam ti pakinakam mau. Sa nabalay tadda kami mo't kaninanang mau amang tulong kan ka. Pagkawanan dak, tatang. Nasken nga aklunam ti kinapod no anak. Nagbidot ka man iti kalabas. Tinapatag. Nakaamiris kan. Agyaman nagitipan nakaawat yo, tatang. Nagsingpat kayo kanya. Uray nakaaramid dak iti saan anasayaat, nasingpat latta dagiti dadakkel ko kanyak. Saan dak abinaybayan, agingga na ipasngay ko ti anak ko. Saan matan na nagparparang kanyak ni Carlito. Ginura nakmatan ang naming pinsan ni Wilmer. Kat ita, ti anak ko ti nangibukbukak iti amin ko. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Yuri. Yuri pagayam ko, agyaman ak itim patulod mo a pakasaritaam. Sabay ko ma, tanagbalin nga adal kan ka, dayta a napasamak. Ket no dumteng tuman ti aldaw nga agkita kayo kini Carlito, ilawlawag mo ti amin kan kuana. Nga iso ti ama ti anak mo. Sabay ko matag kita kayo pa'y kini Carlito, ket maurnosyo ti amin. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan ay Yuri, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.